Ɛisa yessegra-d akkenni kra imeslayen mi d-yenna, yenna-ak, ma nezmer ad d-nekkes tibexsisin seg inijel, neɣ mkul ttejra ad tt-neɛqel s lfakya-ines, yal ttejra. Ttejra yelhan, acu d-tettak? Tettak-d lfakya lɛali. Ttejra ur nelhi ara, acu d-tettak? Tettak-d lfakya n diri. Akka, wigi d imeslayen n tidet, nessaram d akken imeddukal, timeddukal, neqqimet jmiɛ, ad nesɛeddit, yeɛni, lewqat igerrzen. Nessaram daɣen ad ken-neɛjeb, ur nettili ara ẓẓayet fell-awen am akken nuɣ tannumi neqqar-it-id. Ihi, ass-agi ad nkemmlet awal-nneɣ deg ubrid n leslak, ɣef wayen yeɛnan les relations, assaɣen neɣ lɛalaqat akka, imi ass-agi ad nemmeslayet ɣef lɛalaqa n urgaz akked tmeṭṭut-is. Arezqi. Di tazwara, ad barkeɣ akked wid i d-yettwalin tadwilt-agi, i d-yesmeḥsisen. Ad sen-iniɣ sslam fell-awen, sslam n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lehna n Sidi Ṛebbi tameqqrant tekcem-d s ulawen-nwen, s ixxamen-nwen, s ttawil-agi n tilivizyu. Amin. Ma nuɣal-d akka, akken d-nniɣ akka le sujet-agi, akken d-nenna i tedwilin iɛeddan, mačči d kra, mačči d ass, mačči d umayen, mačči d aseggas i nezmer ad nehḍer ɣef annect-agi, axaṭer akken tettbeddil la date, akken yettbeddil wass, ass s wass, ass-agi, par exemple, d le 20, azekka d le 21, akken i tettbeddil tudert n umasiḥi aussi, ass s wass tettrunubli-d, mačči d abeddel i tettbeddil am tata, lameɛna tettrunubli-d, tettuɣal d tajdiṭ. Donc, ma nuɣal-d lɛalaqa-agi aussi tettbeddil yal ass, yettbeddil-itt Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yettrunubli-tt-id yal ṣṣbeḥ mi ad nekker. D ayen i d-jerrbeɣ nekkini, surtout, zemreɣ ad d-iniɣ azal n ɛamayen-agi, ma zemreɣ ad d-iniɣ azal n ɛamayen-agi, ttɛiceɣ-d yiwet temɛict akked tmeṭṭut-iw tgerrez mliḥ. Xaṭer yal ass ad nettemyussan. Mkul, meḥsub mkul akka l'épreuve, mkul ajerreb ideg i d-nettɛedday, imi yella Lmasiḥ gar-aneɣ, yessawaḍ-aɣ i wakken ad nemyussan akteṛ. Nettemsamaḥ, u nḥeffeḍ leḥwayeǧ, wa iḥeffeḍ leḥwayeǧ ar wa. Amin. Kini, lḥemd Sidi Ṛebbi, ad t-cekkreɣ imi iburek-iyi-d s tmeṭṭut, vraiment, tezmer i yiman-is, u yernu tḥemmel aṭas Sidi Ṛebbi, d ayen i yi-iɛeǧben aṭas, aṭas. Nniɣ-d yakan, ma dduklen sin di Lmasiḥ, win yeɣlin, wayeḍ ad t-id-irfed. Acḥal n tikkal tameṭṭut-iw tetterfad-iyi-d s tẓallit, tdeɛɛu ar Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-uɣaleɣ vraiment akka, ad d-rnubliɣ ula d nekkini. U ass-agi, vraiment ttmenniɣ aṭas n yemdanen ay yissinen amḍiq-agi, i wakken Sidi Ṛebbi daɣen ad d-irunubli zzwaǧ-nsen. Amin. Uqbel ad fkeɣ awal i gma-tneɣ Kamal, tadwilt-agi ad tt-nehdu i gma-tneɣ Frank akked tmeṭṭut-is yellan di Bordeaux. Yeɛni, d tawacult, ad d-iniɣ, yettubarken, i d-iẓur akka Sidna Ɛisa, ferḥen aṭas, yenna-k, nefreḥ yes-wen, yeɛni ferḥen yes-neɣ. Yenna-k, deg wasmi i ken-nettwali, nufa-d tafat n Lmasiḥ, nufa-d tidet di Linǧil, tidet di Lmasiḥ. Yeɛni, annect-agi ula d nekkni d ayen i ɣ-isferḥen aṭas. Frank d Malika, ad awen-d-iniɣ lehna n Lmasiḥ fell-awen, lehna ɣef dderya-nwen. Yeɛni, nṭalab di Sidi Ṛebbi i wakken ad ken-id-iẓur s tezmert tameqqrant, ad wen-yefk afud, ad wen-yefk lǧehd i wakken ad tkemmlem tikli, ad tqablem iɣeblan n ddunit, yeɛni ad iḥareb daɣenni ɣef dderya-nwen. Ihi, nehda-yawen tadwilt-agi. Amin. Ad uɣaleɣ ɣer Kamal. Kamal, keččini, tameṭṭut-ik, ma yella tettɛawan-ik akka, ma yella am akka, am Urezqi? Nekk ma ak-d-nniɣ, ma aql-i ur zewǧeɣ ara. Maɛlic. Tmersin-agi tefka rkl ar berra. Maɛlic. Mais pas de problème. Lliɣ zewǧeɣ zik, teqqel tefka-yi-d rkl, mais pas de problème. Mais iṣdem-iyi-d Arezqi mi d-yeqqar akka. Ad k-d-gezmeɣ awal. Mi d-yenna akka Arezqi, sɛiɣ tameṭṭut-iw d tamasiḥit, tettɛawan-iyi-d. Ula d nekk dima ttẓallaɣ ɣer Sidna Ɛisa. Awal n Sidi Ṛebbi. Kečč ad d-ifken tameṭṭut ay d-yettɛawanen am tmeṭṭut-agi Arezqi. Akka i k-d-yenna awal n Sidi Ṛebbi, yeqqar-d, Sidi Ṛebbi s yiman-is yezmer ad d-iɣrem ussan i k-iṛuḥen. Yezmer ad d-yerr ussan i k-yečča ujṛad. Tfehmeḍ amek? Sidi Ṛebbi, di ṛṛeḥma-ines meqqren, yiwwas labud, xaṭer tikkelt tamezwarut sûr ur tezwiǧeḍ ara s lebɣi-ines, yiwwas ad d-yas, ad k-d-yawi tin i k-d-ikkes akken seg idisan. Nekkini umneɣ s wayagi, tfehmeḍ? S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yeɛni, qqaren-as toujours, dima ur iḍaɛ kra, ah? Imi ulac ayen i yuɛren ɣef Sidi Ṛebbi. Iḍelli, yettuɣal-d d ass-a, akked Sidi Ṛebbi yettarra-d kulci d ajdid. Yeɛni, iḍelli amzun ur yelli, am akken yella di ccna. Ha? Iḍelli amzun ur yelli, yeɛni amzun ur yegzisti ara. Axaṭer lweqt ata gar ifassen n Ṛebbi. Kullec ata gar ifassen n Ṛebbi. Yura di Tektabt Iqedsen, yenna-yak, ɣer Sidi Ṛebbi yiwwas d lqern, lqern d yiwwas. Yeɛni, Sidi Ṛebbi ur ilimiti ara, amek ad d-iniḍ, ur yesɛi ara ẓẓrubat akka ɛla ḥsab n lweqt. Ur t-yeḥsib ara lweqt. Netta il est éternel, d ameɣlal, i lebda. Une question de temps i nekkni kan, axaṭer tzemreḍ ad tɛaceḍ 100 sna, 120 sna, voilà. Ad tɛeddiḍ. Dieu n'est limité ni par le temps ni par la matière. Amdan ur yezmir ara ad iwali akken i qqaren deffir n lḥiḍ, ha? Lameɛna Sidi Ṛebbi yettwali kulci. D ayagi, ad nkemmel tameslay ɣef wayen yeɛnan la relation n urgaz akked tmeṭṭut-is, imi d annect-agi i d-ixeddmen, yeɛni, d-yettaken après dderya yelhan igerrzen. Ladɣa, Kamal, ma yella, yeɛni, ur telhi ara la relation gar urgaz d tmeṭṭut-is, est-ce que dderya ad d-imɣuren akken ilaq, akken ilha, yeɛni ad sɛun tterbiya yelhan? Awal ɣur-k. Teẓriḍ, kulci iteddu-d, nekk ad ak-d-iniɣ, nekkini luleɣ-d di tmurt n Leqbayel, di taddart n Yeɣrayen, yemma qqaren-as Wiza. Asmi d-luleɣ thedder-iyi-d s teqbaylit. Lukan i d-thedder s tegnizit, ad hedreɣ tagnizit, lukan i d-thedder s taɛrabt, ad hedreɣ taɛrabt. Ihi ma d agella ilul-d ugrud di twacult, anida baba-s d yemma-s ttnaɣen, d acu ara yissin? Asmi ara imɣur ad yissin ḥaca imenɣi. Ma d agella ilul-d di twacult heddren ḥaca ɣef Sidna Ɛisa. Akken i qqaren akken, il aura plus de chance ɣef leḥmala, ad imɣur ad ihedder ḥaca ɣef leḥmala. Ma d agella, ass-akin di kra n twaculin di tmurt n Leqbayel, gar baba-s d yemma-s, d wetma-s ad heddren ɣef ddreɛ. Yiwwas qqimeɣ akkagi di taddart-nneɣ, iffeɣ-d yiwen uqcic ixeddem akk-a, yekkat-d akkagi. Nniɣ-as acu k-yuɣen akkagini? Ah, yenna-k nekkini ad wteɣ wihin, ad xedmeɣ akkagi wihin, yenna-k axaṭer baba yeḥka-yas-d iḍelli, baba-s-nni yeqqar-as wteɣ flan, wteɣ flan, xedmeɣ akkagini. Donc, ad nwali agrud ilemmed-d ar baba-s. Ouais, ouais. Donc, ad nwali acḥal meqqret la responsabilité n ubabat ɣer mmi-s. Ma d agella, ama sseɛd neɣ ama rrezg n win yesɛan baba-s yeččur d Ṛṛuḥ Iqedsen, yesɛan yemma-s teččur d Ṛṛuḥ Iqedsen, ala xaṭer madam agrud ad yettimɣur, ad yettimɣur i Lmasiḥ am lfakya. Ttejra, ma d agella tneɣceḍ akken yettlaqa, tesweḍ akken yettlaqa, asmi ara temɣur lfakya-nni ad d-teffeɣ telha. Mi ma d agella teǧǧiḍ teqqur, xas ad d-teffeɣ, mais lfakya-nni ad terwi akkit. Daɣen nekkni s imasiḥiyen, ma d agella tiwaculin ass-agi timasiḥiyin ǧǧuǧgent, ala xaṭer yella Ṛṛuḥ Iqedsen, yella dagini dima yessewway-itent-id. Twalaḍ, ɣef wayagi-nni dderya tezmer ad d-tefk udem n Lmasiḥ, neɣ ad d-tefk cchada n Lmasiḥ akken iwata. Akka. Yeɛni, d ayen ilhan, imi imawlan d ayen izerɛen kan ar dderya-nsen i zemren ad megren ar zdat, Arezqi. S tidet. Bien sûr, akken i qqaren, ayen tzerɛeḍ ad teččeḍ seg-s. Akkagi. Imawlan igerrzen, imawlan yettemsefhamen, yettemsamaḥen, labud ad d-ffɣen warraw-nsen ula d nutni akkenni. Xaṭer wwin-d aẓar deg-sen. Wwin-d cetlen, ttwalin. Xaṭer tura i k-d-iniɣ aql-i ttɛiceɣ akka akked twacult-iw. Sɛiɣ mmi Dawed, ameqqran, 5 snin. Nekkni ad nettmeslay akked tmeṭṭut-iw, ad nettmeslay akka ma neqqim ɣef ṭṭabla. Netta ad yerr iman-is ay itett neɣ ay ixeddem lḥaǧa nniḍen. Meɛna tameẓẓuɣt-is tezga-d akkaki. Ẓriɣ, ttfaqeɣ i k-d-iniɣ ayɣer. Au début, ur faqeɣ ara. Ami ar zdat akkaki, de temps en temps, ma as-hedreɣ akka ɣef lḥaǧa, kini, ayɣer ass-nni tenniḍ-d akka, tenniḍ-as i maman akka, tfehmeḍ amek? Mbeɛd wwiɣ-d s lexbar, yesmeḥsis-d irk. Donc, iḥeffeḍ-d, yejbed-d, xaṭer la mémoire-ines mazal-itt fraîche, akken meqqret, tewseɛ, yetteṭṭef-d, yettḥewwis kan ccɣel l'antenne, yettḥewwis kan acu ad d-yejbed. Donc, nettaɛraḍ nuɣal nekkni mi nfaq akkagi, nettaɛraḍ ad nhedder kan ayen yelhan, ad nhedder, ad sen-nettmuddu kan asirem, ad sen-nettmuddu kan leqraya lɛali igerrzen, ad nhedder akked tmeṭṭut-iw ɣef lxir, ɣef wayen yelhan, ɣef wayen ilaq ad t-nexdem, ama di Lmasiḥ, ama i medden akka irkel nniḍen, mi ilaq ad tili tudert-nneɣ, nettmeslay ɣef les projets, par exemple, i tudert-nneɣ, d ayen yelhan kan, i wakken justement mmi-tneɣ-nni, arraw-nneɣ, ula d Yusef amecṭuḥ, finalement, ula d netta yesmeḥsis-id. Donc, tura, newwi-d s lexbar, ilaq ad sen-communiquer, ad sen-nessiweḍ kan ayen akken yelhan, i wakken ad idiren deg wayen yelhan. Xaṭer ma nhedder ɣef wayen n diri, nettmeslay ɣef lǧiran, neɣ nettmeslay akka ɣef txessarin irkelli, d ayen yesnuɣnuyen ulawen-nsen, yessexsaren, après ttɛewajen akka cwiya. Donc, Ẓriɣ ma jawbeɣ-ak-d. Yettili akka un déséquilibre, ad d-iniɣ. C'est un déséquilibre, voilà. Après, yeɛni la relation gar urgaz akked tmeṭṭut-is, est-ce que twalaḍ keččini en tant que, yeɛni, tzewǧeḍ, tɛaceḍ annect-a, tettɛiceḍ annect-a yal ass, est-ce que c'est important, yeɛni, neɣ nkemmel kan deg uxemmim-nni, d lɛib ur ilaq ara, xaṭi, argaz ilaq ara ad s-yessiwel i tmeṭṭut-is s yisem-is, yeɛni, nɛac-d akk annect-a. Yeɛni, est-ce que c'est important ad s-yini urgaz i tmeṭṭut-is akkagi, zdat n warraw-is akkagi, ad s-yini ḥemmleɣ-kem, neɣ ad yelɛeb akked-s akkagi, tu vois, Nekk ad ak-d-yerren dagi. Maɛlic a Kamal. Nekk ad ak-d-yerren. Ad yezmer ara lehḍer f iman-is. Qbel ad amneɣ Sidna Ɛisa, cukkeɣ lukan ad s-yini baba, yemma s-yini ḥemmleɣ-kem, ad nnaɣeɣ yid-s. Keččini s yiman-ik. Qbel ad amneɣ Sidna Ɛisa, zemreɣ ad nnaɣeɣ yid-s. Amek baba ad s-yini ḥemmleɣ-kem? C'est grave. D lɛib. D lɛib. Ayɣer? Axaṭer tagi d amek ad d-nini akka, akka d-nettwarebba, ddiyana-nneɣ neɣ leɛwayed-nneɣ, akkagi kan. Bnadem ma d agla ad ibeddel, ḥaca di Lmasiḥ ara ibeddel. I diɣen nesɛa akkagi kra d leɛwayed, bɣiɣ ad d-ḥkiɣ yiwet n teqsiṭ mi tesɛa azal-is meqqar. Ihi yiwen yebɣa ad izweǧ. Neɣ, yebɣa ad izweǧ. Yufa-d yiwet. Yenna-yas: "Nekk taqcict tɛeǧbeḍ-iyi." Yenna-yas: "Ad zewǧeɣ yid-m." Yenna-yas: "D'accord." Heddren, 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 myussanen. Tenna-yas: "Ay argaz," tenna-yas, "ayɣer i tebɣiḍ ad yi-taɣeḍ?" Yenna-yas: "Tura yemma," yenna-yas, "meqqret teɛya," yenna-yas, "ur tezmir ara ad tessired lqecc," yenna-yas, "ur tezmir ara ad tessired iḍebsiyen." Ah, tenna-yas, a winna, tenna-yas, ma akka nṣaḥ ad d-taweḍ, xir la machine à laver. Finalement, ça veut dire, nettawi-d lxalat amzun akken c'est des machines à laver, tfehmeḍ? Lxalat diɣen tikwal, amek i qqaren s trumit, non, s lqella n tmusni, qebblent. Ad d-taweḍ kan s axxam, ad tettelhi kan d ijeqduren, d wayen nniḍen. Cfiɣ yiwwas, Msṭafa, tessneḍ-t, Rǧawna, Msṭafa. Nessawaḍ-as sslam dɣa i Msṭafa, s ibarek Rebbi. Voilà, nessawaḍ-as sslam. Alors, netta akken kan d-iffeɣ ass-nni akken i d-nesɛedda nekk s lɛesker. Akken kan d-iffeɣ di lɛesker, alors, tameṭṭut-is twala-t ibeddel. Ini-k, teqqel-d akka am zik, zeɛma tettazzal-d ar ɣur-s, ad s-d-tefk taḍebsit, ad s-d-tefk afenǧal, ad s-d-tessired, mačči d kra. Inna-d, nniɣ-as a tameṭṭut-iw, mačči d taqeddact-iw kemmini tura, ini-k, nniɣ-as kemm d tameṭṭut-iw. Ini-k twala un changement. Axaṭer zik, akka am netta, am yergazen akk Leqbayel, mais asmi yeqqel d amasiḥi, ibeddel, ini-as, tura d tameṭṭut-iw, mačči d taqeddact-iw. Ihi daɣen, netta ass-agi, aqbayli-nneɣ ilaq ad iẓer belli tameṭṭut-is mačči d taqeddact-is. Tameṭṭut-is d tameṭṭut-is, lmeɛna-s d tin ara yezdin tudert-is. Voilà. Alors, bɣiɣ kan ad d-ɣreɣ di Tira Iqedsen. Yesɛa d ayen yesɛan azal ɣef le déséquilibre i yellan gar wergaz akked tmeṭṭut. Ɣef wayagi-nni, lukan argaz akked tmeṭṭut ad xezren d acu d-yuran di Tira Iqedsen, cukkeɣ ur yettili ara imenɣi n wagar-asen. Xaṭer Tira Iqedsen fkant-d, amek ad d-niniḍ, kulci benneqṭa. Ad d-ɣreɣ. A tilawin, ḍuɛemt irgazen-nkent. Ayagi d ayen i ilaqen i tid i yettḍuɛun Sidi Ṛebbi. Ma d agla ass-agi la nwala belli kra n tlawin diɣen, kan qqaren di tama nniḍen, ffɣent. Oui, kemmel awal-ik. Ffɣent, amek ad d-niniḍ, i ubrid n Sidi Ṛebbi, ttkant-d mgal neɣ contre irgazen-nsent. Kra n wayen ad d-tini, ad as-tini xaṭi. Yiwwas di taddart-nneɣ kan, iruḥen-d, tella lejmaɛ n taddart. Msefhamen, ur cfiɣ ara akken nniɣ, Smeḥ kan ad k-id-gezmeɣ dagini, ilaq xaṭer yella wanda yettkemmil, iqqar-ak daɣen, ay irgazen, ḥemmlet. Izwar-d deg-sen. Teddu-d ar ɣur-s. Ah, d'accord, kemmel awal-ik. Xaṭer, zama ayɣer? Lukan ad d-thedreḍ ɣef wawal ur t-tferruḍ ara, zemreɣ ad k-kemmleɣ ssaɛa di lhedra. Alors, di Tira Iqedsen, ɣef wayagi kra ur fehhmen ara, ɣellin-d di lɣelṭa, xaṭer ma ad d-ɣreḍ kan un verset, ad d-ɣreḍ taseddart, ad s-tiniḍ d tagi kan i d tidet, tfehmeḍ? Alors que kemmel awal-ik. Awal n Sidi Ṛebbi d kullec. Ihi, di taddart-nneɣ msefhamen, fakken akal, yiwen yenna-yasen d'accord. Oui. Imi yewweḍ s axxam-is, tenna-yas tmeṭṭut-is, tenna-yas, jmaɛ liman ar tettuɣaleḍ, ad sen-tiniḍ akka, ad sen-tiniḍ akkagini. Imi d-yewweḍ, ɣer tejmaɛt, ini-as nekk taddart, ini-as mačči d nekkini. Ayɣer? Ini-as nekk d tameṭṭut-iw i d-yennan akkagini. Donc, ad nwali les femmes-nni rebelles, c'est-à-dire, ad tḥekkem argaz-is, akken i s-tenni urgaz-is ad yexdem, neɣ ad terwi. Mais tira iqedsen ad d-teqqar belli tameṭṭut ilaq ad tḍuɛ argaz-is. Argaz-is diɣen ilaq ad iḥemmel tameṭṭut-is. C'est-à-dire, imi d-nniɣ akkagi ad tt-iḍuɛ, mačči d arkaḍ ara tt-yerkeḍ. Yella lxilaf gar wamek, gar imi ad tḍuɛ tmeṭṭut argaz-is, d wamek le respect, c'est le respect. D aqader, wagi i qqaren ḍuɛ. U leḥmala, cukkeɣ ahat leḥmala yekka-d nnig n wawal-agi n leqder, n respect, neɣ n ṭṭaɛa. Parce que leḥmala, c'est le top par excellence. C'est-à-dire, c'est... Non, zemreɣ ad k-d-awḍeɣ ɣer dinna, puisque nekkini jerrbeɣ-d ayaki. Tikkelt tamezwarut ukli, iseggasen imezwura, même, meḥsub akka, même d tikli-w, ma akka zewǧeɣ akka, acḥal tikkal qqareɣ-as toujours, qqareɣ-d akkagi taseddart-agi, ay argaz, ḥemmel tameṭṭut-ik, a tameṭṭut, ḍuɛ argaz-im. Nekkini sṭfeɣ-d kan aneggaru-nni, a tameṭṭut, ḍuɛ argaz-im. Teẓriḍ amek? Après, zeɛma amek i xeddmeɣ tikwal, yettɛerraq-iyi kan lewhi. Ad waliɣ kan akken ur nemsefham ara ciṭ akked tmeṭṭut-iw kan, ad s-iniɣ, ilaq ad yi-tḍuɛeḍ bac akken ad nemsefham, bac akken, waqila ɣelḍeɣ di leḥsab-iw, waqila mačči d kemmini i yextar Sidi Ṛebbi. Des choses akka i ttasen-iyi-d, même les attaques akka deg walɣiw, akka deg wul-iw. Lameɛna, mbeɛd Sidi Ṛebbi yeqqar-d, nniɣ-ak, ay argaz, ḥemmel tameṭṭut-ik. Dɣa tikwal ttaɛraḍeɣ akka ad jerrbeɣ, ad ya sidi, ad tt-nḥemmel. Bon, ḥemmleɣ-tt ɛla kulli ḥal. Mais akka, meḥsub bac bɣiɣ ad jerrbeɣ tazmert umeslay-agi, tazmert n wawal-agi ta. Mbeɛd, s kra n tikkelt ma tt-ḥemmleɣ akken i beggneɣ-d, faqeɣ belli vraiment ḥemmleɣ-tt seg wul-iw, ad afeɣ tameṭṭut-iw tettḍuɛ-iyi akka, automatique, amek ad tfehmem, mačči automatique, c'est pas une machine. Le résultat, voilà, c'est la conséquence. Tafeḍ tḥar amek ay texdem, akka, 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 tfehmeḍ? Après ttwaliɣ-d, ziɣ, ata tura lfakya n leḥmala, ay argaz, ḥemmel tameṭṭut-ik, i wakken tameṭṭut-ik ad k-tḍuɛ. Nekni, nezga nettṭṭef-d ayen akken kan i ɣ-isaɛden nekni, ayen akken kan i ɣ-iqennɛen nekni, mais jamais nettḥewwis ad nqenneɛ, ad nexdem lwaǧeb-nni-nneɣ. Dimi, vraiment, dɣa, ttmenniɣ vraiment Sidi Ṛebbi ad ixdem ulawen-nneɣ, ad iqdec ulawen-nneɣ, i wakken ad nḥemmel tilawin-nneɣ, akka wigad i izewǧen irkelli, akken iḥemmel Lmasiḥ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, timezgida-ines. Xaṭer timezgida icebba-tt-id Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d tislit-is, d tameṭṭut-is. D'ailleurs, i wanect-agi wa ad d-yuɣal Sidna Ɛisa, ad d-yuɣal s cortège, yuɣal d asensi akken d-neqqar nekni, asensi meḥsub akka aṭas les anges ad d-ddun, aṭas lmalayek ad d-ddun akked-s, i wakken ad yawi tislit-is. Akken cfiɣ asmi zewǧeɣ, wwiɣ akk tawacult-iw, wwiɣ akk leḥbab-iw, nexdem akken aṭas n ṭumubilat, nruḥ newwi-d tameṭṭut-iw, akka s llebsa lɛali, d tacebḥant irkelli, kif kif Sidna Ɛisa Lmasiḥ asmi ad d-yuɣal, i wakken ad yawi tameṭṭut-is, illan d timezgida. Vraiment, yeɛni, nefreḥ aṭas. Je suis sûr, tagi, je suis sûr akka tura aṭas n tlawin, yeɛni, n wigad, yeɛni, i d aɣ-d-yettmuqulen akka tura, qqarent, ah, lukan ad nesɛu irgazen akka. Annect-agi mačči wakken ad nesɛu di lqima n yergazen-nneɣ, xaṭi, mačči d annect-agi. Yeɛni, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ a Karim, ur d-qqareɣ ara d ijeǧǧigen irkelli, d lwerд irkelli yefsan, ala d lekdeb, xaṭer akka ixdem argaz akked tmeṭṭut, am akken ay yili urgaz akked wayeḍ, d gma-s neɣ acu, ttilin-d lxilafat imecṭaḥ akka irkelli, llant tikwal ay nessiweḍ akka nenna akka s leɛyaḍ irkelli, mais nettuɣal-d ar tidet. Bɣiɣ ad k-d-fkeɣ yiwen usteqsi d amecṭuḥ kan akkagi, Arezqi, tameṭṭut-ik, d tameṭṭut-ik. Anɛam. Mais est-ce que yella wanda, Naɛima? Anɛam. Safi Naɛima d tameṭṭut-ik? Aḥlil. Tɛedda-d yakan syagi deg ubrid n leslak. Tɛedda-d. Imi d-ḍefreɣ ula nekkini abrid-is. Ad s-nefk sslam ihi, imi i sin yid-wen aql-iken tcurkem yeɛni deg ubrid n leslak, tanemmirt. Arezqi d argaz n Naɛima. Burkeɣ-ken s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, yiwwas nehder akka akked Naɛima, nexdem akka dɣa tidwilin am tikad-agi di Bgayet, asmi nella di tmurt. Le premier thème amezwaru, qqaren, nekk d twacult-iw ad neqdec ɣef Sidi Ṛebbi. Mbeɛd ass-agi, awalen i d-nenna akken i neffeɣ ar ɣur-s, ass-agi nqeddec ɣef Sidi Ṛebbi. Amin. Yeɛni bɣiɣ asteqsi-agi-nni. Naɛima d tameṭṭut-ik. Est-ce que yella kra n wass i tḥulfaḍ belli Naɛima d weltma-k? Seg wass amezwaru, xaṭer uqbel ad tuɣal d tameṭṭut-iw, tella, ur tt-ssineɣ ara mliḥ. Bon, nekkini asmi uqbel ad zewǧeɣ akked-s, sɛiɣ yiwet tḥanut akken, cerkeɣ akked yiwen akken taḥanut, nxeddem dinna, c'est une pizzeria. C'est un restaurant, tetten akka medden irkelli. Tettas-d ula d nettat, am nettat am nekkini, d acu d ccɣel-iw? Ad sen-ferqeɣ ad ččen les pizzas, lameɛna sɛan toujours un cadeau, ad sen-fkeɣ l'évangile neɣ takasiṭ, akka, lexber n lxir. Ass-nni ɣliɣ-d akked-s, ula d nettat fkiɣ-as akka takasiṭ akked, amek teqqaren, takarnit akka n lexber n lxir. Dɣa temmuqel tenna-k, acu, d acu-t waki? Nniɣ-as, wagi yettmeslay-d ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tenna-k, ayɣer keččini, d acu, kečč d amasiḥi? Nniɣ-as, nekk d amasiḥi. Texleɛ. Tewhem. Acu k-yuɣen akka, aqcic am keččini, akka, tɣelḍeḍ di leḥsab-ik et tout. Nniɣ-as, ala a weltma, nniɣ-as, lukan ɣelḍeɣ di leḥsab-iw, tinta ahat ur yi-d-tettafeḍ ara ass-agi deg umkan-agi. Voilà. Mbeɛd, donc, tewhem irkelli, tenna-k, bon, ok, lakum dinukum waliya dini, ur d-hedder ara, bon, dayen. Kkin ɛerḍeɣ ad s-hedreɣ, ur d-semḥess ara. Lameɛna-nni, tenna-yi-d, écoute, xaṭer nniɣ-as nekkini, ddnub i iferqen amdan gar Sidi Ṛebbi, ilaq amdan ad yuɣal ar Sidi Ṛebbi. Ass-agi Sidi Ṛebbi yefka-d ttawil, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i wakken ad yuɣal. Tugi, tenna-yi-d, écoute, nekkini ur neqqeɣ, ur sxeṣreɣ, ur ukireɣ, d leɛmer-iw ur dnibeɣ et tout, donc ur ḥwaǧeɣ ara leslak, neɣ ḥwaǧeɣ. Nniɣ-as, ala a weltma, annect-agi irkelli ur tezmireḍ ara ad tefduḍ iman-im yis. Dɣa mbeɛd tewhem akkaki, tesmeḥsis-iyi-d quand même, tefka-d tameẓẓuɣt-is. Bon, mbeɛd tekfa, tečča lmakla-is truḥ. Azekka-nni kan tuɣal-d. Azekka-nni kan tuɣal-d, tenna-yi-d, d acu i k-id-teḥkiḍ iḍelli keččini? Dɣa ɛawdeɣ-as daɣen, ḥkiɣ-as. Yella wanda scontrari, non, akka keččini, ah, ziɣ yeffeɣ-ik leɛqel et tout. Mbeɛd truḥ, ass n azekka-nni, ad tesṭebṭeb ṣṣbeḥ, teqqar, awa, ilaq ad d-thedreḍ ɣef wayen akken i d-thedreḍ akken iḍ. Commence as-heddreɣ, mbeɛd ass-nni dɣa usan-d akka kra n watmaten dɣa yid-sen Ṣalaḥ, ad t-ibarek Ṛebbi. Et commence nhedder akka ɣef Lmasiḥ, ila Meḥmud, llan akk, llan kra n terbaɛt akken, as-heddren nettat, yeɛǧeb-itt lḥal. Tufa ayen akken i s-nhedder yesɛa lsas. Yesɛa azal, yesɛa lmeɛna. Mbeɛd nenna-yas, teẓriḍ, ma tebɣiḍ dɣa ad teẓreḍ, ad d-tawiḍ ttbut belli Ɛisa-agi Lmasiḥ i d-nhedder d tidet, hder-as s yiman-im. Neɣ hder-as i Sidi Ṛebbi i d-ixelqen igenwan d lqaɛa, ad m-d-yerr s lexbar. D ayen i texdem tameddit mi tewweḍ s axxam, tebda thedder a Sidi Ṛebbi, irkelli teddem-d Lqur'an, teqqar sya u sya, teddem-d, nefka-yas axaṭer la Bible, l'évangile, teqqar irkelli, ur tesɛiḍ acu. Ɣa tenna-yas, a Sidi Ṛebbi, ma yella d tidet ayen akka i d-heddren warrac-agi, sekcem-iyi-d deg wul-iw Lmasiḥ akka ad amneɣ yes. Teṭṭes, ɣef lǧiha kan 3 n ṣṣbeḥ, tuki-d di lemnam-ines, tedduqqes-d, tella teṭṭes mliḥ, meḥsub akka teṭṭes taguni d tidet, tuki-d kan tɛeggeḍ, a Sidna Ɛisa Lmasiḥ! Dɣa tewhem daɣen, tufa-d imi tɛeggeḍ, a Sidna, leɛmer-s ur d-teddir Sidna Ɛisa Lmasiḥ akken. Dɣa tumen, imir-nni kan axaṭer ikcem-d Lmasiḥ deg wul-is, ben ṣṣbeḥ daɣen i tuzzel-d ar ɣur-s, tenna-k umneɣ s wayen akken i d-teḥkam akkenni. U cwiya cwiya nelḥa, nemmeslay d akka, nemyussan cwiya cwiya. Lḥemdullah, ass-agi tuɣal d tameṭṭut-iw, ferḥeɣ yis, tefreḥ yis-i. Voilà, bon, ok, d ccahada tamecṭuḥt. Donc, tettḥulfuḍ akkagi belli tettwaliḍ daɣen-nni tameṭṭut-ik d weltma-k? Anɛam, bien sûr, nniɣ-ak-d dimi tuɣal d weltma. Voilà. Tuɣal d weltma. Au début, c'est-à-dire tebda tuɣal qbel d weltma, dimi tuɣal d tameṭṭut-iw d'ailleurs. D weltma di Lmasiḥ. Dima tettkemmil d weltma-k. Bien sûr, nesɛa yiwen n baba-tneɣ. Oui, c'est-à-dire d weltma-k, d tameṭṭut-ik, yeɛni lɛalaqa, d-iniɣ telqay akteṛ. Lɛalaqa meqqret akteṛ. Le lien, ayen i ken-izdin, ayen i ken-icerken, yeɛni yeǧhed. Mačči kan d isem, mačči kan d, ad d-iniɣ, axaṭer c'est dommage, nettwali ass-agi, yeɛni kra n leḥwayeǧ akkenni anda tilawin uɣalent jetables. Tu vois, ass-agi ad d-yawi, azekka ad yebru, ad d-iɛawed tayeḍ. Yeɛni d lleɛb, d lleɛb, d lleɛb s lmaryaj, s zzwaǧ, yeɛni nessarem d akken, yeɛni, imdanen s umata, ama d irgazen neɣ ama d tilawin, ad fiqen, yeɛni, ad naki akk, ad naki belli annect-agi mačči d lleɛb, d Sidi Ṛebbi i yesbedden lmaryaj, i t-ixedmen, donc annect-agi ilaq ad yettuqadar. Zemreɣ ad d-rnuɣ awal a Karim, ɣef zzwaǧ-agi, nekkni di tmetti-nneɣ akka, tmetti nniḍen daɣen aussi, surtout Leqbayel ar ɣur-neɣ, ma nezweǧ, ur nzewweǧ ara i yiman-nneɣ. Asma ad tzewǧeḍ, ilaq ad tzewǧeḍ i baba-k, ma meḥsub mačči ad tzewǧeḍ i baba-k. Tameṭṭut-ik ad tt-id-tawiḍ, ilaq ad tili d taqeddact n baba-k, n yemma-k, n watmaten-ik, n yessetmatin-ik, ad sen-tqeddec, ad sen-tessewway, ad s-texdem nnuba, amennuɣ akked yessetma-k, amennuɣ akked tnuḍin daɣen, et tout. Alors que Sidi Ṛebbi mačči d annect-agi i d-yebna. D'ailleurs, dimi deg wawal n Sidi Ṛebbi, ma nuɣal-d ar ɣur-s, tazwara ixleq, asmi d-ixleq argaz, yenna-yas, argaz ad yeǧǧ baba-s d yemma-s, ad iddukel akked tmeṭṭut-is, ad uɣalen d yiwen. Ad t-yeǧǧ. Tanemmirt a Arezqi. Semmeḥ-iyi, mačči ad gezmeɣ akka awal. Akka i k-d-iniɣ belli dduklen d yiwen, mačči ad yeǧǧ baba-s akked yemma-s ad ten-isfuḥ, ad ten-ikkes akkin, lameɛna ad ikkes, ad uɣalen d tawacult tajdiṭ, tfehmeḍ? S la responsabilité-nsen weḥd-sen. Tanemmirt a Arezqi, heggi-d tagiṭart-ik, en attendant Kamal ad d-yini awal aneggaru. Cukran, d awal ad d-iniɣ awal aneggaru, ma d agella, ass-agi-nni, argaz d tmeṭṭut ttnaɣen, nekk bɣiɣ ad asen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ad asen-iniɣ ilaq ad d-asen Lmasiḥ. Axaṭer Sidna Ɛisa yenna-d d nekk i d lehna. Ma d agella ass-agi argaz d tmeṭṭut ttḥewwisen ɣef lehna, ilaq ad ẓren belli ttḥewwisen ɣef Lmasiḥ. Amin. Ata wacu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ. Taɣect-agi ad tt-id-awiɣ i wikad akk izewǧen, akked wikad ara izewǧen, ad nebdu akka di taddart. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Wwet akk afus akken tella merra, ad nzu ad nɣenni ass-a d tameɣra, ad nernu ad neḥmed Ṛebbi imi ɣ-d-iqura, yella yid-neɣ kul ass ur ɣ-yettaǧǧa ara. Wwet akk afus akken tella merra, ad nzu ad nɣenni ass-a d tameɣra, ad nernu ad neḥmed Ṛebbi imi ɣ-d-iqura, yella yid-neɣ kul ass ur ɣ-yettaǧǧa ara. Isbeggen-d Ṛebbi tayri-s s mmi-s i ɣ-d-ifka, s kra n win yumnen yis ur ifenna ara. Uzyin tmeɣra-agi n Sidna Ɛisa, acḥal i yecbeḥ fell-as ma nɣenna. Isbeggen-d Ṛebbi tayri-s s mmi-s i ɣ-d-ifka, s kra n win yumnen yis ur ifenna ara. Uzyin tmeɣra-agi n Sidna Ɛisa, acḥal i yecbeḥ fell-as ma nɣenna. Allah ya la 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 la. Allah ya la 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 la. Allah ya la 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 la. Allah ya la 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 la. Amin. Ad k-nessuter a Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-terseḍ afus-ik ɣef twaculin, ɣef yergazen akked tlawin-nsen, ɣef tlawin akked yergazen-nsent, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad tili lxawa, ad tili tdukli, a Sidi Ṛebbi, ad tili lemqadra, ad tili lemɛawna, yeɛni nessaram daɣenni, a Sidi Ṛebbi, ad k-d-nessuter i wakken, yeɛni, argaz akked tmeṭṭut-is ur nettemsefham ara akka tura kan i d aɣ-d-ittwalin, ad d-tesserseḍ afus-ik, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad ttwannalen s tezmert-inek, i wakken ad uɣalen, yeɛni ad dduklen s tezmert-inek, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Sseḥlu ulawen yerrẓen, sseḥlu, a Sidi Ṛebbi, les couples iferqen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Nessaram d akken ayen akken tebɣiḍ, a Sidi Ṛebbi, ad d-yuɣal, ayen akken, yeɛni, yellan d rriḥa taẓidant ar ɣur-k, ad yili, a Sidi Ṛebbi, di twaculin, deg yexxamen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Lehna d lferḥ akked leqder akked la sagesse ad d-ili, a Sidi Ṛebbi, s tezmert n Lmasiḥ, mmi-k ɛzizen. Amin. Amin. Alleluia. Amin. Ihi, wid i d-iqqimen yid-neɣ, ad awen-d-nini tanemmirt. Llan akka aṭas i d-yettaken yiwen usteqsi s lemɣawla, a Kamal, qqaren-d amek ara nexdem i wakken ad namen s Sidna Ɛisa, s kra imeslayen kan. S kra imeslayen, qqimet ɣef tgecrar, kcem ar texxamt-ik, ɣelqet taxxamt-ik, qqimet ɣef tgecrar, ini-as a Sidna Ɛisa, qebleɣ-k d kečč i d amsellek-iw, as-d ɣur-i, i Sidna Ɛisa ad d-yas, ala xaṭer Sidna Ɛisa ur yemmut ara, mazal-it ar da yedder. Amin. Mmeslay-as, ad k-d-yerr. Yeɛni ad yessuter i Sidi Ṛebbi. S yisem n Sidna Ɛisa. I wakken ad s-d-ibeggen tidet, i wakken ad s-d-yessken akkagi tidet ɣef wayen yeɛnan Lmasiḥ, ɣef wayen yeɛnan abrid iṣeḥḥan, abrid yettawin ar ɣur-s. Nessaram d akken leḥbab d wid i d-iqqimen akka yid-neɣ, d irgazen neɣ d tilawin, d imɣaren, d timɣarin, d arrac neɣ d tiqcicin, d imecṭaḥ neɣ d imeqqranen. Sidna Ɛisa iḥemmel-iken, ladɣa arrac imecṭaḥ, yenna-k Sidna Ɛisa, anfet i warrac imecṭaḥ ad d-asen ar ɣur-i, axaṭer tudert igenwan, tagelda igenwan tettunefk-d i wid yellan am nutni, i wid i ten-icuban. Ihi, imeddukal, nenna-yawen-d, win yebɣan ad yissin Lmasiḥ yezmer ad t-ijerreb s timmad-is di tudert-is, ɣret Linǧil, yerna ssutret i Sidi Ṛebbi i wakken ad d-yessers fell-awen ṛṛeḥma d lehna, ad ken-isellek. Amin. Tanemmirt. Amin.